الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نور الأنوار وسير الأسرار وتريك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه بالدارين آمين. ولا يبتر برق طاهر صرف أي خليص ابتلاءه من معدنه أي وهو جميع الفم ولو بعد جمعه على الأصح وإن كان بوهن بالنحو متقي أما لو ابتلوا رقا اجتماع بلا فعل fala yaduru qat'an. Kita masih membicarakan masalah pembatal puasa. Walaupun sudah lewat dah puasa kita, tapi mudah-mudahan manfaat dan kita tahu. Nggih, soalnya kadang kawa tuntung kita membacanya waktu hendak puasa. Jadi disambung aja pulangnya lah. Kada batal kata sidin wala yubtiru birkin tahirin sarfin. Kada batal puasa kita dengan sebab liur, air liur yang suci dan bersih. Arti bersih itu kada bercampur lawan nang lain, bercampur darah kah, bercampur makanan. Itu maka batal kalanya bercampur. Apalagi bercampur betis ayam, pupu ayam misalnya, daging randang bercampur itu batal. Ini kalau ini itu banyu liur kita tuh bercampur ini nang bersih aja banyu liur mim ma'danihi daripada tempat keluarnya itu liur min jami'il fami yaitu daripada seluruh mulutnya. Jadi kalau kita itu puasa lalu keluar banyu liur yang khusus di mulutnya aja Ustaz, yang dalam muntung kita ini aja keluarnya tadi, maka itu kita telan, itu sudah membatalkan asal jangan bercampur tadi, bercampur rendang atau bercampur es krim itu baru batal. Kalau ini banyu ini liurnya itu artinya khusus bersih banyu liur aja ditaguk kehausan maka kada batal hukumnya. Nah, itulah kada batal. Sudah taliwati pang gure rancak berudah aja pang ulun kada tahu pang jar. Ya tahu ulun talan semalam tu aja. Mendudus sawit kauyuhan. Nah, itu khalisin jasidin. Ba'da jam'ihi alal asah walau ba'da jam'ihi dikumpulkan dikumpulkan walau ba'da jam'ihi sesudah dikumpulkan banyu liur taguk pulang. Nah itu ngeri lah. Nah ini kumpulkan di cangkir campur satrup, nah itu batal. Ini banyu liurnya aja dikumpulkan. Wa in kana binahwi muttaqi sekalipun artinya kita mengumpulkan itu dengan misalnya mencium sesuatu, lalu kan keluaran beliuran lah beliuran. Melihat di Facebook kan misalnya orang memancok atau di WA misalnya beliuran, nah berarti muntung ditaguk ada apa? Itu ada apa? Amalau ibdalahu rikan ijtama'a bila fi'lin fala yaduru qat'an. Dikumpulkan sengaja aja itu kada batal, apalagi misalnya timbul suranganannya aja. Amalau ibtala rikan seandainya seseorang itu mengumpulkan banyu liur bila fi'lin kada diperbuat apa-apa jisidin pala ya duru, jadi kumpulkan dengan mencium sesuatu aja kada batal tadi, apalagi misalnya nang biasa aja beliuran lalu kita ampun maaf lah inilah itu seperti itu kada batal jisidin asal jangan sudah terkeluar daripada bibir kita. Wa kharraja bitahiri keluar dengan itu air liur nang suci. Artinya air liur yang murni. Al mutanajisu binahwi dammil lasati payubtiru bi ibtilaihi. Jadi seandainya itu banyu liur tadi bercampur dengan najis
Seumpama orang itu berdarah businya berdarah atau sariawannya berdarah. Nah, lalu dia itu menelan akan itu air liur nang bercampur dengan darah tadi jasidin, maka batal hukumnya. Nah, artinya bila nya bercampur dengan nang lain batal. Bila nya air liur murni aja kita puasa itu kita telan maka tidak batal hukumnya. Nah, seumpama jasidin tadi berdarah gusinya. Nah, jadi kalau gusi kita berdarah dirudahkan. Wa in sapa sekalipun kelihatannya bersih. Nah, kelihatannya bersih aja, bercampur dengan darah, cuma darahnya itu kada kelihatan lagi. Nah, itu tetap hukumnya itu adalah batal jarsiden. Walam yabik fihi asarun mutlakan, kada kelihatan asalnya itu darah tadi di air liur tadi itu. Cuma perasa kita berdarah di situ, kada kelihatan karena sedikit aja misalnya banyunya, darahnya. Lalu kita telan maka hukumnya batal. Kenapa? Karena sudah bercampur dengan yang lain. Li'annahu lama harruma ibtila'uhu litanajusihi sara bimunjalati aini ajnabiyatin. Nah, karena bahwasanya manakala haram kita itu menelan itu darah tadi, jadi orang kita bahari itu bila luka diigut biasanya lah, yalah, dihisap caranya itu. Ulunna bahari tahu pun biarlah, dihisap, ditaguk bahari itu kada dirudahkan, kada dihisap. Padahal menghentikan darah itu sebenarnya air liur yang di dalam itu nang menghentikan. Nang menghentikannya itu air liur yang di dalam sini nah. Itu nang menghentikan. Jadi kalau orang luka itu biar sebenarnya ambilakan banyu liur yang di dalam itu pusutakan itu bisa ampih. Bisa ampih apalagi campur tahi gigi kira-kira aja Bang lah. Tapi itu bujura bacakan tabat yada abi lahabi watab, bacakan itu. Dibacakan tabat itu dengan artinya celaka jangan. Tapi maksudnya hakikatnya tabat itu artinya jadi kita tuh tetabat darah itu. Nah, itu artinya seperti itu. Sudah ulun bacakan gurai tabat ya jada itu berapa kali tetap ja keluar. Ganal benar lukanya juga. Kadang-kadang tetabat-tabat. Tapi dasar wujur ada ulun besi kai itu dasar sidin itu dibacakan sidin orang luka itulah cepat anu tertutup dengan dibaca tabat tapi diambil air liur yang di dalam kita ini nah, air liur namanya itu air liur itu diambil ya itu. Jurang dahulu membuka kunci itu bacakan alam tarakai jurang. Ngaji ilmu itu baharilah bacakan alam tarakai supaya terbuka kunci jajantik ya, kunci itu rahai. Berapa kali membacakan alam tarakai, kuku kita nang rahai menjentik, kada pacu-pacul kunci orang. Alam tarakai jurang bacakan. Dasar kada bujur-bujur kada terpacul kita Bang lah mun orang melajar itu pacul lagi kira-kira lah ingin melajar itu jarsidin hakikat hati itu rakai jarsidin. Nah itu orang bahari lah, orang bahari banyak orang yang mengaji macam-macam kada berjuta bukti-bukti lagi nah habis dah bukunya dibuangi. Bahari itu bila kada mengaji ilmu kajagawan, ilmu bibinian dikaji iyalah long. Muha pas-pasan kada kayak orang. Amun orang muha bungas kada usah mengaji. Gini ilmu bibinian ini kayak bos nih kan. Ya Allah, kada perlu mengaji nang ilmu kata Yusuf, kada perlu orang. Sudah kayak Nabi Yusuf rupa. Ini seasramaan saurang aja. Yang paling jelek kayak apa hendak kada bakal mengaji ya lah. Tetap orang kada mau dasar lain juga. Muyak ampih mengaji ya lah. Buangi bukunya selesai ya, mengaji ilmu sama sekali. Nah manakala ujar sidin kita itu haram, ingat karena bila najis itu pasti haram. Haram kita tuh menelannya najis itu pasti haram hukumnya. Namun puasa batal, sudah haram batal pulang puasanya. Seperti itu. Sama dengan kita mengaji membaca Al-Qur'an itulah kalau kita ini berdarah sariawan itu haram membaca Quran. Karena takzim dengan Al-Qur'an itu haram. Bila mulut kita ini berdarah, itu. Mun berdoa makruh aja, berdoa makruh itu teh. Tapi berdoa itu makruh juga bila tangan kita ini ada najis, mengangkat tangan tuh, nah di tangan kita ini ada najis, berdoa hukumnya makruh juga. Nah itulah, amunnya bernajis. Jadi biar berdoa pun artinya kita itu perlu juga bersih, tangan bersih, hati bersih. Artinya menghadap kepada Allah Taala itu. Nah apalagi membaca Al-Quran tadi itulah. Kan kita inilah membaca Al-Quran aja memuntung kita ini bernajis, itu hukumnya haram setelah.
Apalagi orang membagi selebaran tuh, ampun maaf lah, nah membagi setiap Jumat tuh kainnya itu dikacak-kacak kekanakan buatnya di tempat sampah. Itu Al-Quran itu karena najis itu haram, disia-siakan tuh karena disia-siakan dibuat ke tempat sampah itu haram. Haram hukumnya. Kita ini kan dikacak-kacak, kalau lah diambil, habis itu dibuang ke tempat sampah yang bekas selebaran-selebaran tuh. Nah itu haram tuh, siapa yang berdosa? Nah membagiakan tuh berdosa juga. Apalagi yang menulis. Itu ta'ziman bagi Quran. Ta'ziman lah. Nah sama ampun maaf kita ini lamun barisan jangan ditimba Yasin tuh Quran. Kayak dum-duman. Nah lagi itu buah tulisan aja gurai tulisan, tapi itu kalamullah. Al-Quran, ta'zim. Kita ini meletakkan Al-Quran tuh nah di bawah lutut kita nih nah. Rihalnya nih nah ke bawah lutut kita tuh haram hukumnya. Di bawah daripada lutut kita, apalagi nah geser sana aja. Quran, Yasin. Itu kalau pian mengerti, maka mau pandir ini nang membagi ini mahir bapandir ilmu hakikat dah pulang orang. Bujuran ulun nih, ini nah haram bujur haram itu. Pian kalau mengerti bujur ilmu hakikat, jangankan itu pian membaca Quran tuh, melihat Quran gin pian tuh disia-sia andakannya tuh berdebu, pian membeki itu, membersih itu. Itu kalau bujur pian mengerti ilmu hakikat. Ulun nih rancak melihat orang itu kalam jagur aja, kalau lain kalam aslinya. Pandir ilmu hakikat, tapi kadang mengerti maksudnya hukum. Tapi sebenarnya orang mengaji ilmu hakikat itu pian itu lebih lagi perasaannya lebih dalam lagi daripada orang yang ahli syariat. Karena apa? Karena orang yang mengerti ilmu ma'rifat itu dia sudah mengerti, paham bujur bagaimana dengan Allah Ta'ala itu beradab, apalagi dengan makhluknya. Dengan makhluknya. Termasuk Quran itu. Seperti itu. Jangan lagi pokoknya. Itu haram hukumnya lah. Haram. Kalau niatnya menghinakan Al-Quran itu bisa membawa kepada kekafiran. Itu karena kada percaya dengan wahyu namanya. Kada percaya dengan wahyu. Kalau Syekhuna telah berkata guru kita, wa yadharul afwa an ibtala bidamil lasatihi bihaitsu la yumkinu al ikhtiraju anhu. Ujar Sidin telah berkata oleh guru kita Ibnu Hajar Al-Haytami, wa yadharu, dan Jarsidin jelas dimaafkan aman daripada orang ibtalau lasatahu bihaitsu la yumkinu al ikhtiraju anhu. Nah, dimaafkan bagi orang itu yang kena bala. Artinya dibalakan yang gusinya tuh selalu berdarah. Ada tadi kan kada berdarah, sebahanu berdarah karena saryawan. Itu berdarah gusinya. Kadang-kadang ada orang itu yang penyakit gusinya ini selalu berdarah. Itu kada apa-apa Jarsidin, dimaafkan. Nah, itu bala namanya. Sama dengan orang selisil baul. Kada tiis bakami. Walaupun waktu sembahyang itu nyak bakami, itu dimaafkan. Karena kebala tadi. Amun bakantut harus bang gurunya juga. Orang ini pengantutan. Kan kada pernah, kalau pian dengar pernah lah. Padahal di dalam kitab ada orang ini dibalakan bakantut terus. Sedikit-dikit begisir bakantut, sedikit-dikit begisir bakantut. Nah ini sembahyang. Mengalinya tadi ini sembahyang lih. Keriput. Ini dimaafkan juga. Dimaafkan. Itu ada penyakit apa namanya? Orang kantut apa bahasa Arabnya lah, darah apa namanya itulah. Dimaafkan juga. Nggih. Pernah terjadi ini pertanyaan dengan ulun lah. Pertanyaan dengan ulun belang dengan guru aja, ulun ini bekantut terus guru aja. Bekantut terus. Kayak apa sembahyang? Hukumnya sama selisil baul. Tapi kadang kalau ditutupi, kalau selisil baul ditutupi, ingatkan biarlah. Selisil baul itu ditutupi. Jadi menunggu baudunya itu masuk waktu sama dengan orang dibalakan yang tadi itu. Menunggu masuk waktu, bila masuk ajan hanya boleh baudu. Itu pun senjata dibersihkan dulu. Paham pian? Jadi berat kalau orang selisil baul ini lah, menunggu dibersihkan dulu. Dibersihkan dulu, habis itu dimasukkan ke ini nah kapas. Nah, jangan anu makas mik-misit ini. Nah lah diandaki apa namanya? Diisolasi. Jangan lakban, lakban ngerinya bang. Diisolasi nang halus saja.
guru kadeda isolasi nang ada aja kertas anu aja plastik gula aja. Bungkus plastik gula. Jangan bakas gula aja jangan. Bungkus lawan plastik nang klip tuh kak ada bapak. Nah di plastiki. Maksudnya di plastik itu kayak inilah. Kenapa jadi harus di plastiki? Jadi di plastik itu kenapa? Karena waktu kita sembahyang kaina itu dia itu menitis atau takami di dalam situ jadinya. Nah bilanya dibungkus misalnya kayak ini jadi dibungkus seperti ini nah. Tetapi ini kan kada plastik. Lalu nyetak kami karena tapih. Nah karena tapihnya itu kena membatalkan sembahyang karena najis tapihnya. Tetapi kalau nya dibungkus itu di dalam situ aja maka kada membatalkan nya. Nah itulah hati-hati itu sudah ulun guru aja ulun andaki tisu ulun andaki kapas tapi tasap karena tapih. Nah karena tapihnya itu yang ulah kada sah sembahyangnya. Itu sama dengan bibinian yang keluar terus darah istihadah. Jadi harus pakai pembalut. Jadi menunggu masuk waktu hanyar dia baudu. Berarti itulah menunggu masuk waktu. Dan baudunya kada boleh niatnya rab al hadasi. Harus listibahati salati. Bagi membolehkan sembahyang dan kekuatan wudunya itu cuma 1 kali sembahyang fardu aja. Kada boleh 2 kali sembahyang fardu kecuali fardu kifayah. Sembahyang sunat guru bolehlah banyak, boleh. Tidak apa-apa. Sembahyang fardu yang kada boleh. Nah itu bila khatib itulah, bila khatib itu turun mimbar Ustaz. Kawisi dulunya anak kalau hendak jadi imam. Kada hendak jadi imam gin. Misalnya orang lain imamnya, ini harus kawisi dulu. Bersihi lagi, baudu lagi kalau khatib. Nah itu mana jurang imamnya bagi baudu sidin ya. Sidin karena apa? Karena sidin ini selisil baul tadi. Kedingat memacul selamat tamini nah. Andak dulu nah. Nah ini adalah. Jadi kalau kita karena balakan seperti jasidin tadi gusin yang selalu berdarah, lalu kita puasa, lalu tertelan darahnya tadi beserta itu air liur kita maka kada membatalkan. Itu jasidin dimaafkan karena berarti orang itu sudah dibalakkan dengan senantiasa berdarah gusi tadi sama dengan yang tadi itu hukumnya. Nyaman aja kalau sudah tahu. Qala ba'duhum dan telah mengetahui sebahagian ulama, mata ibtalal mubtala bihi ma'a ilmihi bihi wa laysa lahu indahu bud'un. Nah itu menolak pasaumu sahihatun. Maka Jersidin telah mengetahui sebahagian ulama, artinya ulama mazhab Syafi'i. Mani betala mata ibtalahul mubtali bihi, manakala orang itu dibalakkan seperti yang tadi itu ma'a ilmihi beserta dia mengetahui akan itu bala tadi. Artinya gusinya berdarah tadi. Dengan sebab puasa tadi itu berdarah gusinya terus. Walaisa indahu bud'un dan kada dia lagi menolak bagi itu darah tadi. Artinya diandaki kapas sudah tetap berdarah. Diubati sudah berdarah juga. Diandaki kapas tetap keluar darah. Nah itu jasidin pasaumuhu sahihun. Maka puasanya adalah sah hukumnya jasidin. Wabi sarpi dan keluar dengan sarpi dengan darah dan dengan air liur yang murni atau yang bersih tadi. Al mukhallitu bitahirin akhar, yaitu bercampur dengan sesuatu yang suci yang lain. Tadi kan bercampur dengan najis. Yalah, masalahnya bercampur dengan darah itu bercampur dengan najis. Ada ini bercampur tetapi dengan yang suci. Kan. Ayu batiru man ibtala rikahu mutagairan bi khumratin nahwi tanbalin jersidin. Maka batal puasa seseorang itu dengan seumpamanya inya menelan liurnya yang berubah, yaitu dengan warna merah kah, seumpama daripada daun. Misalnya ada daun yang merah, misalnya tamakan daun yang merah berubah warna liurnya tadi itu lalu ditelannya, maka jersidin batal. Itu kan daun misalnya suci, iyalah. Ini bekas satur guru aja. Kok ada nang tercampur lagi itu dasar bahasa istilah itu. Itu maksudnya ini bekas sesuatu, bekas sesuatu ada di mulutnya ini misalnya bekas daun. Misalnya menelan daun kah? Itu daun di sini daun tambal atau bekas menginang orang itu bisa juga berubah warna air liurnya berubah. Misalnya berubah menjadi merah di talannya, itu berarti jasidin batal sembahyangnya itu. Wa in ta'assara izalatuhu sekalipun susah untuk menghilangkannya tadi. Nah, itu karena benda lain itu. Benda nang suci tadi. Wa bisibgin
Dan babi sibghi khaitin fatalahu bipamihi. Nah, jadi sidin. Seumpama misalnya juanya berubah itu, misalnya dia itu memulun balang. Banang ini berwarna, Ustaz. Dimasukkannya ke muntungnya berubah warna banang itu karena air liurnya tadi itu luntur bahasa kita tuh. Ditelannya maka batal hukumnya. Inggih. Mun gula batu bang guru ya. Bah. Ada kawai dikisahkan lagi mun gula batu itu. Itu ngaran bujur-bujur kada berubah, manisnya gini ada. Ini warnanya aja berubah, air liur itu ditelan batal, apalagi manis. Inggih. Nah, itu nang suci juga tuh. Nah, itu batal hukumnya. Wa bin ma'danahu, dan keluar daripada ma'danuhu, daripada itu tempat keluarnya yang asalnya di muntung tadi, ma'ija kharaja min pamila ala lisanihi, walau ila tahiri safati summa raddahu bilisanihi wa batalahu, itu batal telah. Nah, keluar dengan sesuatu yang keluar bekasnya di mulutnya ini, misalnya jasidin sesuatu ija kharaja min pamihi, sesuatu itu ada dikeluarkan dari pamihi, dari muntungnya dikeluarkan. La ala lisanihi, bukan di atas lisannya. Ini diperhatikanlah. Walau ila tahiril safati sumaradahu bilisanihi wa batalahu, itu batal. Contoh ulun contohkan. Misalnya jersidin ada keluar dari mulutnya ini, nah, keluar dari mulutnya ini. Misalnya sesuatu benda ini lah. Nah, ini Ustaz. Keluar siwak kalah dari mulut kita keluar, lalu kita keluarkan, ini basah, kita masukkan, kita telan, maka hukumnya batal. Ini keluar dari batas ini, nah. Beda dengan barang itu diandak di atas ilatnya. Ini harus lihat, nah lah, barang ini di atas ilat. Dan dengan ilat ulun melewati batas ini, ulun taguk pulang, itu masih di dalam namanya, masih di dalam itu kada apa-apa. Munnya kada berubah tadi Ustaz, munnya kada berubah. Nah lah, jadi ingatakan nang keluar tadi itu banyu liurnya, maksudnya nang keluar tadi. Tapi pun banyu liur itu di atas lidah kita aja kita keluarkan, nah. Kita masukkan kada apa-apa. Tapi kalau nya terpisah ada benda lain, tak keluar, masukkan, telan, itu membatalkan. Ngalihnya lah guru lah, jangan ngalih aja. Makanya belajar kita inilah. Kadang-kadang kita tuh kok kuit gigi lah. Nah, ya kok kuit gigi santai aja ya lah. Gigi keluarkan, masukkan, pulang. Nah, itu kena ada di sinilah. Ma iza kharaja min famila ala lisanihi, bukan di atas lisannya. Nah, lah.